Здравствуйте, меня зовут Фатима Кабузаде. Я учусь в 4 классе в городе Баку Азербайджанской Республики. В нашей школе мы не отмечаем день рождения Пушкина. Но в Баку есть школа имени Пушкина, где будут отмечать день рождения. Я прочитаю сегодня стих, который называется «Кавказ» в переводе Аббаса Сахата. Кавказ. Кавказ алтындадыр. Эн мютхиш олан зирведе мен. Тутмушам тек уцурум. Карлы дах үстінде лерар. Кара куш уцмага калхарса узак бир тепеден. Не кадар юксей уцарса, йене дөфренде уцар. Бурада мен görürем чешмелери кайнамада. Шүпели, Корхулу уцкунлары ilk ойнамада. Бурда менден ашагы, гөйде булут ойнаглар. Арасындан булудун, дагда су кайнар чаклар. Көрүнүр онларын алтында, бүйүк кар каялар. Онун алтында зейфче, курумуш чолчос бар. Даха ондан ашагы ренги, яшыл орманлар. Orada kuşlar öter, etrafı gezer ceyranlar. Sığınıp dağda tikilmiş çomaya insanlar, dırmaşır sert kayalar üzre bütün heyvanlar. Yürüyor aşağı, orada çoban da dereye. Nece meftun olur, insan bu güzel menzereye. Orada kim daim arak vaçayı, galtan galtan. Çarparak kölgeli sahillere eyler cereyan. Dar keçit içre fəqir atlı da pünhan görünür. Orada şiddetle terik nehri kuruşan görünür. Oynayır, cəng eləyir, dar qayalarla döyüşür. Azımış, dalgaları, daşları çeynər ötüşür. Təmə görmüş qəfəsi ahən içindən sanşır. Çırpınır, geniş edir, sahili güye gəmirir. Lik, əfsus, nə var təmə onunsun, nə sürur. Onu müthiş qayalar hər iki yandan da sıxır. Спасибо за внимание.